ncallah. Dɛiɣ i warraw n gma d gma. Lmumnin merra dɛiɣ-asen i lmumnin. Anda nekkni d igujilen. Nekkni d igujilen i d-nekker. Amin. Ncallah ad ig Rebbi amkan baraka, ncallah. Ad iḥrez Rebbi arraw-nneɣ, yeɛni Sidi Rebbi, yeɛni k jeddi. Ya, kan. Azul fell-awen. Kulci mebruk i Yiɣil Zibba. Ncallah. Yiɣil, d lweɛda ara yesɛeddi taddart kamel, tiwaculin deg Yiɣil Zibba, i twaculin tɣiwant merra. Tɣiwant merra. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ass-a-agi a Ǧaɛfar, mreḥba s iberraniyen, mreḥba s lmir. Ncallah d lweɛda ara yesdakklen taddart-nneɣ, d lweɛda ara idumen, ncallah, ncallah d lferḥ. Ncallah ad tt-id-iɣit Rebbi s lehwa. Ncallah imuḍan ad yekkes Rebbi ccedda yellan deg-sen. Widak yemmuten ad ten-yerḥem Rebbi, aɣrab-nneɣ, ncallah, am ass-a, ncallah ad ḥeḍren yid-neɣ dagini. U tanemmirt-ik a Ccix Ǧaɛfar. Ig Rebbi d win ara d-yawin lbaraka. Axir lɛafiya. Ass-agi waqila tferḥeḍ. Ferḥeɣ. Acḥal ur kem-walaɣ ara. Ferḥeɣ a mmi, uḍneɣ, aṭas ay ur d-ffiɣeɣ ara. Ad d-yawi Rebbi ccfa, ncallah. Ncallah. S teɣzi leɛmer. Tura imi yebɣa Rebbi, ay amrabeḍ. Ara 96. Am yernu Rebbi 96. Ṛṛay-i. Iɛumm-iyi lxir, iɛumm-iyi lxir. Ruḥ 100, 100, ruḥ. Iɛumm-iyi lxir. Rebbi 100, ruḥ. Iɛumm-iyi lxir. Ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ. Ifka-yi-d Rebbi arraw-iw d ifusen. Lḥemdullah. Ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ. Refden-iyi, sersen-iyi. Akken yebɣa Sidi Rebbi i lliɣ. Lḥemdullah. Ihi tura, lḥemdullah a Rebbi. Acu as-tmenniḍ i warraw-ik? Mennaɣ-asen lehna, mennaɣ-asen tuṣṣra, mennaɣ-asen tiddukli, ad ddaklen, ad mḥinnin, wa ad imceḥ wa, wa ad ittaɣ awal n wa. A Sidi Rebbi, ur nesseḍsay ara iɛdawen fell-asen. Amin a Rebbi. D ayagi i bɣiɣ ad t-fkeɣ i warraw-iw. Wanag Muḥend. Muḥend, di neɛma-k lxir, netta i yi-wwin, irfed-iyi, isers-iyi, ula d widak i n-dihin ur yi-ǧǧin ara, ama d arraw-iw, ama d arraw n warraw-iw. Lḥemdullah. Ama d tiqcicin, ama d arrac. Teɣzi leɛmer-nsen. Ncallah, ḥemdeɣ Rebbi, cekkreɣ. Tiliḍ ɣef wass-agi? Ass-agi d ass ameqqran akk deg ddunit. Aql-aɣ nemlal-d akk ar dagi, s tagmat, s taddart. Ad asen-ifk Rebbi lḥanna n Rebbi, ad mlilen yimrabḍen d Leqbayel, ad asen-ifk Rebbi lḥanna, ad asen-ifk Rebbi lbaraka, ad asen-ifk Rebbi sser ur nettfak ara. I leɛnaya n Rebbi d lawliya. Amin a Rebbi. Teddukel taddart ar dagi, nuqem ttebyita i Sidi Buyeḥya, Ccix Lɛerbi, nexdem-asen ttebyita, aql-aɣ nefreḥ. Aql-i acḥal ur d-ffiɣeɣ ara, ssafɣeɣ. Tibratin a tulawin. Tibratin a tulawin. Ad kem-iḥrez Rebbi. Ad k-iḥrez Rebbi ula d kečč. Amin, ad k-iḥrez ula d kečč tirwa-k, ula d keččini. Fkiɣ-ak lbaraka, fkiɣ-ak lehna s axxam-ik, fkiɣ-ak ṣṣeḥḥa d tezmert-ik, la kečč la arraw-ik. La lmumnin, la at yiɣil merra. D tadukli. Tadukli. At yiɣil merra, amrabeḍ ameqbayli, ad isdakel Rebbi lxawa-nsen, ad isker sseɛd-nsen, ad iweqqem Rebbi tamurt-nsen akked lmumnin. La ilaha illallah.